الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم. Surah Al-Baqarah, ayat 223. Ayat ning masih duk kisah, duk royak berkenae kito selaku laki bini. Ore perempue denge ore laki-laki bilo dio menikoh dio, dio adolah perkaro-perkaro yang Allah suruh dio ni, apo ni, tunai buat. Kerano itu adolah asas bagi nok menyatuke keluargo. Nok wi keluargo tu jadi molek. Jadi ayat-ayat hok kito duk baco ni, duk kecek hal tu lah. Sebagaimano yang kito baco pagi kemarin, royak apabilo laki bini duk sekali, nok setubuh denge bini dio, hendaklah jange duk setubuh ketiko mano bini ni mari haid. Bilo mari haid doh, keno tinggal. Tapi kalu nok buat selain daripado setubuh, tak apo, buleh buat. Nok buat gapo sajo selain daripado setubuh. Setubuh sajo tak leh. فاعتزلوا النساء في المحيض. Tuhan kato, hendaklah kamu jauh daripado isteri-isterimu ketiko mano mereko tu mari haid. Mung jange duk setubuh nge dio sehinggolah dio tu suci daripado haid. Mandi doh, mandi haid. Di dale mazhab Syafi'i kato mari mandi haid, sudoh mandi haid, baru bulehlah mung nok setubuh. Kerano Tuhe ni suko kepado kito ni duk di dale sihat baik semuo, nok jauh kito daripado perkaro-perkaro yang menyakitkan kito dan ore lain. ويحب المتطهرين. Tuhe kasih saye kepado ore yang selalu duk bersih, duk suci semuo. Itu sifat Tuhe yang nok wi hambo dio ni buat bendo-bendo yang napok molek. Dale ayat yang kito akan baco, Allah berfirman, نساؤكم حرث لكم. Isteri-isterimu adolah tempat, apo ni, tanoh tempat kamu bercocok tane. Seoloh-olohnyo lagu tu lah buat panue. Bini mung tu supo denge tanoh mung nok cocok. Mung nok, apo ni, mung nok nane belah mano, mung nok nyako belah mano, mung nok gali kok mano. Ha, tu nok royak tu bini mung ni. Itu isteri ni dale rumoh tanggo ni. فأتوا حرثكم أنى شئتم. Mako hendaklah kamu, Tuhe kato, mako hendaklah mu tu buleh bercocok tane bagaimano sajo kamu kehendok. Mu nok cocok tane, mu nok tane gapo, tane belah mano, gali lube, gali dale, gali sepik, lagu tu lah wak pandue. Ha, panduenyo supayo kito buleh pehe dale Isle, keno ambik asah dulu. Nah, keno ambik asah pehe molek. Ha, takut-takut ore kito ni dio tak pehe jenih seronok doh baco ayat-ayat lagu ni. Dio kato, teruk, nyapung tok guru ni. Sebenarnyo nok royak kato Isle ni sebagai asah. Dio hak tu belako. Nok hidup dale rumoh tanggo, hok tu semenjak daripado pilih nok jadi tok laki, pilih nok jadi bini, pah tu nok duk lagu mano, nok menikoh kawin, nok wi ado walimoh besa kecik, ado royak habih. Sehinggo dale pak tido pun royak jugo ni, ayak-ayak ni hok kito duk kecek ni, duk baco ni, ayak di tepak tido doh ni. Royak belako. Ha, kerano takut-takut kito ni silak denge bini dio. Tuhe kato mung ni buleh cocok tane denge bini mung, buleh setubuh denge bini mung hanyo melalui qubul, farak atau kemalue sajo. Tak buleh melalui dubur, punggung, kok punggung tak leh. Ni atur dale hal masalah tido dale rumoh tanggo ni. Setengoh takut ore tak pehe, yo baco ayak ni khususnyo, tengok Tuhe kato, bini mung ni supo denge taneme mung, nok wak kok mano buleh belako. Sehinggo masuk ke dale, apo ni, cocok tane dale hok tak leh. Ha, kok punggung pun gomo jugo, maso bini yo mari haid pun gomo jugo. Nabi kato, mung tak leh nok setubuh nge bini mung duo pak. Satu ketiko dio mari haid, yang keduo melalui kok punggung, tak leh. Ha, ini hok tak leh. Selain daripado tu buleh belako. Anna syi'tum. Mung nok wak kok mano, caro mano buleh. Ado cerito, ado sore sahabat, cucu apo ni Abu Bakar Siddiq, namo dio Abdullah. Abdullah kito tanyo mok saudaro dio Hafsah. Hafsah dio ni, apo ni, Hafsah ni adik-beradik nge Abdurrahman. Abdurrahman ni, apo ni, anok Abu Bakar. Jadi tanyo mok saudaro dio, "Eh, mok saudaro aku, aku nok tanyo satu perkaro ni, tapi aku malu nok tanyo." "Ha, apo?" Tanyo mok saudaro dio, namo Hafsah. "Aku nok tanyo kato, setubuh denge isteri aku ni, setubuh denge isteri ku melalui kok punggung. Buke lube punggung, kok punggung." Ha, kato Hafsah kato, "Aku ni pernoh denga Ummu Salamah." Ummu Salamah ni, iaitu bini Nabi lah. Ha, bini Nabi royak kato, apo namo ni, Tuhe royak, Tuhe kato, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Mung bini mung ni supo lade mung doh. Mung nok wak mace mano, mung buleh buat. Aku biaso denga ore-ore Yahudi duk royak ni, Hafsah royak ni, itu, apo ni, Hafsah duk royak. Aku biaso denga ore-ore Yahudi duk kato, sapo-sapo yang setubuh denge bini dio melalui kok punggung, buke lube punggung, kok punggung, mako anok dio akan lahir tubik, anok dio tu mato dio juling. Ha, juling, buke juling sebeloh dok, juling duo beloh. Hok beloh kane musing kok ni, hok beloh kiri musing kok ni. Jadi duo beloh, juling. Ore Yahudi duk kecek lagu tu. Lalu tu kato, apo ni, Hafsah, aku denga cerito yang dicerito oleh Ummu Salamah ketiko Ummu Salamah cerito mari royak kato ado sore sahabat mari jupo denge Rasulullah, royak kato dio ni setubuh denge bini dio melalui kok punggung. Mako dio gi tanyolah Ummu Salamah, Ummu Salamah kato, nanti denge jupo denge Nabi dululah hal ni. Nanti jupo denge Nabi dulu, hal ni pun nok tanyo Rasulullah. Bilo Nabi kelik, dio pun tak berani nok tanyo Nabi. Kalu hok lagu ni, hal tido dale rumoh tanggo, yo malu. Apo ni, haya, ado sifat malu dio tak berani nok tanyo. Lalu tu Ummu Salamah kato, "Ku tanyo Nabi lah. Belah mano ni?" Ha, dio ni mari royak cerito-cerito hal ore mari tanyo kato dio ni setubuh nge bini dio melalui kok punggung. Bini dio itu, Nabi pun kato, panggil dio masuk. Dio tu pun masuk jupo denge Rasulullah. Nabi pun bacolah ayat ni, ayat kito baco tadi. "Nisa'ukum harsul lakum." Mako Nabi kato, bulehlah, maksudnyo Buleh nok melalui kok burung kerano lade mung nok gi kok mano pun tak apo. Tapi asalnyo sawman wahida, lube hok tu lah, lube satu. Ha, jange duk lube lain. Jange duk lube lain. Itu satu cerito. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ado cerito lah ni, ni cerito oleh Ibnu Abbas. Royak mari mengadak Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Halakani ya Rasulullah, celako doh aku." "Ma ahlakaka?" Nabi tanyo, "Gapo buak mung jadi celako? Gapo mencelakokan kamu, Umar?" Umar pun royak, aku ni setubuh dengan biniku melalui pitu belake, melalui kok punggung. Mako Nabi pun duk die, dak jawab sehinggo turunnyo ayat ni menjelaskan bahawa bini-bini mung tu adalah lade untuk mung, mung nok masuk kok mano pun, pitu mano pun tak apo, tapi asalkan lube yang satu. Lube yang samo, lube satu. Ha, inilah kito buleh pehe kerano, apo namo ni, ore-ore Yahudi dulu, nah, ore-ore Yahudi duk kecek lagu tu, sapo yang setubuh bini dio kok punggung, melalui kok belake ni, anok akan tubik mato juling. Lepah tu sifat ore-ore Muhajirin maso dio dale, apo namo, ugamo dio asah gitu, duk Mekoh gitu, ore puok Muhajirin. Dio suko. Kecek mudoh-mudoh setubuh dengan bini dio, setaro duk tungging dio suko mace tu. Bilo dio mari di Madinah, bernikoh dengan ore-ore Ansar, ore Ansar ore Madinah tak biaso duk, apo namo ni, duk berlaku mace tu, mako setengoh-setengoh ore betino ni, dio tak leh nok buat, tak sanggup nok buat. Keno wi Nabi jelah dulu. Jadi cerito banyoklah hal ni, cerito banyok. Imam Ibnu Kathir ado sebut dale kitab dio, banyok kisoh-kisoh yang berlaku mace ni, supayo kito buleh pehe ature-ature yang ado di dale Isle ni, yo atur berlaku. Jadi mung nok date bini mung, isteri mung, caro mano buleh, tapi syarat jange duo. Hok keno lare, lehe jange, dan jugo melalui dubur. Ha, lube punggung tak leh. Lalu tu dale sambung ayat lagi Tuhe berfirman, "Wa qaddimu li anfusikum," dan hendaklah kamu mendahului bagi diri-diri kamu. Makno mung keno wak molek taat dulu. Taat dulu. Di dale nok mengejokan satu-satu perkaro, cari hok taat, cari hok tak menyalahi hukum syarak. Sehinggo, apo namo ni, Nabi aja, apabilo mung ni nok setubuh dengan bini mung, berdoa dulu. Allahumma jannibna asy-syaitan. Ya Allah, jauhlah aku ni daripado ganggue syaitan. Supayo anok yang tubik tu tidok diganggu oleh syaitan. Ha, ni suruh wak baik dulu. Wa qaddimu li anfusikum. Hendaklah kamu, apo namo ni, buat molek dulu untuk diri kamu. Wattaqullah, dan takutlah kepada Allah. Wallahu wa'lamu annakum mulaquh, dan ingatlah bahawa kamu semua akan menemui Allah Subhanahu wa Taala. Yo, so kito wak baik, wak molek dale segalo ketaate, hok Tuhe kato buleh, buleh, hok lare kato lare, lare. Kito tinggal hok dio lare, buat hok dio suruh. Dan kito keno yakin bahawa kito ni akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Taala. Hok ni hok penting ni. Kalu sapo yang tak yakin kato dio nok jumpa dengan Tuhe, segalo-galonyo maksiat dio akan laku, dio akan buat. Wi yakin. Ha, ni hok kito duk buat maksiat ni buleh jadi kito tak yakin. Mulut kato yakin belako. Aku berime, duk ngupak ko ore, kato ko ore, cuco ko ore, maki ko ore. Buleh jadi kito tak yakin kato di hari esok tu kito nok jupo dengan Tuhe. Mulut sedak, oh ya, yakin, yakin. Cubo tanyo diri sendiri. Ha, takut-takut kito ni Geno aku ni kato yakin geno buleh buat bendo ni. Apo yang menghalang aku tak leh buat, tak leh tinggal bendo ni? وبشر المؤمنين. Dan berilah berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Apabila ia beriman, gembira dianya syurga balasan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah satu ayat yang kita baca, mudah-mudahan dengan ayat ni boleh bimbing kita, boleh ajak kita, jadikan kita ni sebagai orang yang mukmin muttaqin, takut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Selamat dunia, juga selamat akhirat. سبحان الله وبحمده، سبحانك الله وبحمدها، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.